Kardom, pininilam tanbang pillager soti mungpi, pinibertang tonpen arjuik tha. Central Forest Range Karbi Anglong West Division ing namrai kom sai khet ben puthot ki ongdung ke plak tang theng pi ke nepot. Lason si jopar ni theng pi kang huparu humate ing nama theng pi ke pavir aphai nang ke bat par pi ka jok nam pi ke rup jepor nang te bok bok ma son si theklo. Lason si pai pai chikloni phaing kora troxia nia jopor phai kebra chitim apor Asia Vision tong bi pen Japan si opposite team la pen protection team arm team chelang pet silapon ke cham ke chemate arvia room lut pon chok si methang asai ga cheklem pon bom mahut. Pharop lira troxia truck bearing registration number ASV2154 ihum. Lapen hum thom number kavia truck pen pen ke plak tang kang hua theng pi di sama nam pialom nepdun cheksi bangso kang hua theng pi ke plak tang hithi long ador lake sika lakni an ador doji pusi. Asia Vision tok bi ben pherang ke theng no nang than non la pen theng pi ke plak jong sing ton te le pute methang ke do ke dam mate to mon pen ka sik sakta thidunga son no la sika do ka be phantan nam pia theng pi ke plak kang ton jia phasi chuning ripon no inglong ar lok kilir seng sang po an ke lang me alon ke do jot ason si theklong tang te methang pen jong si lana la hot pon pe de le pute methang along si kisung nang do kokta thek pusi Asia Vision tok bi pen nang pachini don sang ti hidi ben khorsing TNE Hills today tempat ini isi lompen isi operation plan mo no je di sama nilalung area tengpi kang hune don puni gari pen puni buat long si ni to operation team seng lo protection staff central range staff and ke arms hili ke order la ni tum home guard do asi litum litum chelang pet nasi patumi dekta ni itu nilalong la dilanggi walong ta 407 ni hum ada kan net dam lo la so wan det kan aku puthot ni itu khobor long thulo birta arlo joy kan birta long lo je di sama long kumpli a number tipa tang a number ka via gari thengpi kang hua gari lut elo thengpi wan bom no ko la song sin itu arjulong la amala so karjulong pen litum tong sikot pen litum atim tim chisimar lo aso teng pen sin litum adim longan paledan nilitum lo honorable forest board chairman kram sasa kami alang li nilitum long nanjun apen alang li nilitum banding nan pathedun pek an asin nilitum hadak kedam pen baji ke racitim sosai chat pun nilitum kele amat ingin litum adat baji kre sialong pengen gari habida jo ke patul haya gari nilitum ri lo long lap lo theng pi pen agari pen sab long er lo la pen to we ajo baji troksi alom sini litum hadak pen agari theng pi hadak pen wan apen ke wan hot ke nilitum suk pek lo athe to wara we ing han se ama sini litum JCB si aku JCB rong thusi narasuni la towar pahut thusi JCB pensi ihum hum nang pawung si dak main road an pawan si nilitum humpli kang hua gari kami nilitum net wan long el dak office long lapen nilitum officer nateng pensi sis lo sis dat pensi akias pabon si nilitum ansong kami laso akias alu palil nilitum kedam pu tuar long tendang CID do pome pini ama si driver tum agari ci o tegang at si habira jo si patu tikang masih karla ama si nilitum bangke theng pita dolo ya to dolo masih nilitum ke arona tang pensi dan agari bang season Case number bang kan kes bangke lagi nilitum punilo itu ke polis kes langsung kali dan mati di langsung direct lah anak kes langsung kes nomor ini itu bangke nak ini itu investigasi tak kuri bom lah kasih detail kes ke mau final itu yang dasar lah bang so kumpli agari lo ngating ki ela hithi long jordam ete anam kupan bag long jinang gitu lan nili tu mata teng ke hiti lah hotel lah la ni bak ateng pili ando ateng pi ke lah theng kiri pen la lok kong perong theng pi phanta beng trok do la pen la tok ti do la pen batam do ke hisab bom lang non sini tu mendi sitame market value bang ke lagi
lak ni ke lawang ke Tangke sanang itu nak kewang ilang ani seminang itu langsung departemen pe nak pulang so sinang itu pasang kiri ke kor pasai ke klaim nang itu ko kedeng itu pasang dolan. oh nilitum ke la ke kanghu pangke nilitum ke zero tolerance lo nilitum ta the ilitum ma long ri clear seng pi ki pawir ya jipi bangke nilik lo dundi ako nilihin kan tame la soa kiri ke kurup bangke nilitum ington te nilitum nilija komutik la pen kado kare nalitum media korti tame la pen rat tame nilina chuning ri bang lalo department der le ke khang un ji gali athe department ke si unlimited staff job lasi kado kare ta lang ke chito dun ji phansi nili chuning ri lo la pen aba putin akorti injir tame ke thegi ding tu tame pilo arpu dorek lo je ili tu makar biang long clear sing ba theng piteng prang ke mo isu akai tame reng dog reng ni dolong nang ji pulo tangte abang putin tame kerai komo bangke kenan sop ko sini lina itu mar pachini